Garo ayam bumbu teriyaki. Yuhu, halo guys, baku dapa lagi deng kita pe video. Ini kita so buka kulkas, ada ambe bawang bombay dulu ini. Mari jo, ini kita ada mo kumpul bahan-bahan, kita ada mo beking ayam bumbu teriyaki. Mantap skali. Kong napa tahu kita baru da bli tadi. Kita se kaluar dulu ini bawang bombay karna kita mo pake cuma stenga, jadi kita mo potong dua ini bawang ini. Mar sebelum ta mo potong, kita ambe dulu ini bawang putih deng bawang merah. Kong ini ayam kita taru garam, taru kecap Inggris for marinasi, kita taru kecap manis, dengan kita taru depe saos teriyaki. Jadi ceritanya pertama-tama kita mo marinasi dulu ini, mo se badiang deng bumbu-bumbu ini ayam for beberapa lama dulu. Abis kita taru depe bumbu-bumbu ini, kita se campur-campur bagini dulu. Kita pake tangan jo supaya laju iyo to, deng supaya dia tacampur rata dang. Kong oke deh, sambil menunggu ini ayam marinasi, kita mo potong dua jo dulu ini bawang bombay supaya depe stenga kita so mo pi simpang ulang di dalam kulkas. Abis itu, kita so se bersih katu no, napa dia kita so mo potong-potong karna kita so se bersih. Kita iris tipis-tipis sesuai selera bagini, yang penting dia so tapotong-potong, so tairis-iris dang. Abis itu, kita mo potong-potong ini bawang putih deng bawang merah tentunya. Kita cuma ukur ini bawang putih deng bawang merah deng bawang bombay secukupnya, karna memang depe daging nyanda terlalu banya le ini. Cuma sekitar 200 gram daging ayam, ini kita ambe depe bagian dada ne, jadi no lemak-lemak. Kong bawang putih, bawang merah deng bawang bombay segini banya jo so cukup kita rasa. Biasanya kita kalu ja beking bumbu-bumbu, kita ja blender. Mar kalu cuma sadiki bagini ya iris jo kasana pa dia, iyo to, pe rawoi le kalu mo blender-blender. Akhirnya bawang putih, bawang merah dan lain-lain so klar, langsung jo ini kita so mo teru depe teflon, kita so mo mulai depe proses masak-memasak. Kompor so siap skali, ini so manyala, kita se taru jo dulu depe teflon, kong langsung kita taru ini bawang putih, bawang merah deng bawang bombay. Belum ada minyak, mar kita so taru, yang penting dia belum panas kang. Jadi abis kita se taru di depe pan ini, laju-laju kita mo pi ambe minya ini. Jang so mo lebe dulu angus tanpa minya, iyo to, kita kase minya secukupnya jo, jangan talalu banya. Yang penting so cukup for ni bumbu mo tatumis. Kita se bale jo dulu ini minya pa depe tampa, kong abis itu kita lanjut proses tumis-menumis. Depe api tadi kita so se kecil, jadi nyanda talalu banya, supaya nyanda talalu banya le, nyanda talalu besar, supaya nda capat angus dang. Kita tumis kasana bae-bae ini bawang-bawang, kong abis itu kita se taru jo dulu ini depe daging yang kita so marinasi tadi. Nah, bawang dengan daging so apa ini, berinaugurasi bersama-sama. Mari jo, langsung kita mo goyang-goyang supaya dorang tabaku campur bae-bae kendoon. Serta dia so lumayan tatumis sama-sama, kita taru aer, kong ini kita koreksi depe rasa, kita tamba kaldu bubuk dengan kita tamba, apa depe nama, ladaku. Rica Jawa dang kalu bahasa Manado, kita taru secukupnya jo. Kong kita goyang-goyang ulang katu no. Abis itu ada sesi kita mo tutup dulu, kita mo se wuwu dang kalu orang Manado bilang. Kong sudah no, so masa. Jadi bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Makasih banya so bauni. Jangan lupa like, comment, share. Sampe baku dapa di kita pe video berikut. Dadah!